Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóbe añár hodin beci zoruri hóbor loi házir ói. Házir óile báin, e jong ibá IDF or torfóttu hoódde asé jong cúru óiye. Ziyánot zodi báin házir buzá dói fán IDF e hoódde sóiyi. Jong ibá cúru óiye fán lage báin. Amerika Israel e fisá zaizar, ehón Iran ar fisá zaito noder. Tói házir kengori hottá yen huli, onora report zin hoiyum, hóbor zin hoiyum huli buzi fariba. Tói házir onora ziyán report dekóra, yían English ot no, yían óilde Yehudi language ot, buzó né? Tói házir yíanor mazé lekké de IDF ókkolottu Israel e zin alok alok manúic ókkol asé, hár ekzonoré message yían fathai, beci sáñte. IDF ókkolor torfóttu Yehudire ede foóñsai de. Tói ki hoiyé de? E yíanor mazé hoiyé de IDF ókkolor torfóttu, tuáñrar government e tuáñrare basai no faribó. Tuáñrar netaye tuáñrare security provide gorí no faribó, tuáñrare security di no faribó, tuáñrar netaye tuáñrare misá hotá hoódde. Tuáñrar decót zin defense system ókkol asé, ín óilde endilla beci norom ói giyói, ín añárar missile ore uñsi no fare, ín IDF ókkolor torfóttu hoiyé de. Sorry, IDF homorai, IRGC ttu Iranor zibá ki asé? IRGC asé, Islamic Revolutionary Guard zibá asé, Iranor íbar torfóttun illa Israelor Yehudi ókkolore message foóñsai de, personally message foóñsai de. Free, free. Tuáñrar government e tuáñrare basai no faribó, tuáñra honó hoitta gorí re, tuáñra gañthi re, tuáñra ki zogói, dec sári zogói. Tuáñra dec sári zogói, añára beca beci hámla ókkol gorí. Añára beca beci hámla ókkol iya gorá cúru gorí dile tuáñra gañthi loi zogói honó hoitta. Tói házir jong cúru óilo ki aijja gura 13 din foijjonto iye goi de, endilla jong Iran e báin giyé 12 tarik ibá rait giyé, giyé ibá no ya, rait ibá giyé ibá no ya, agor din zibá hámla goijjé, ettor hámla báin honótte no goré bóle. Añí to onora hotá iín hoi zair goi de kiyólla hoilé, beci don lagatar 3 gónta missile Iran e saijjé hoódde báin. Drone di missile lagatar 3 gónta Israel or uore báin, Arob decor uore no. Te zinot zodi beca beci Israel ottu loksan óiye, to aijja foijjonto Iran e endilla giya di diyóre, endilla tarik di diyóre, endilla missile ókkol beca beci ki gorér de abar, giyé de ratibar mazé hámla ókkol goijjé. Ubá to goijjé, ibá to goijjé. To endilla hámla ókkol, foila to Amerika Israel e zin báin dawa gorér, bilkul inor ulda hoódde, bilkul inor ulda. Lagatar 3 gónta missile de drone ókkol maijjé ókkol onora bafo. Iran aijja foijjonto hoddur mozbut asé bútore. Tobe ehón Amerika beca beci hafir báin. Kengori hafir ottu iyan gorí, onora report ekkán no, onora arekkán sóde report báin diyan. Amerika adá gónta age dilla hoilé, 15 minit bade ar dilla hoór. Endilla báin Amerika ttu onora ze report ziyan dekór báin, iyan mazé 38 minit age dilla hoiyé, hoiyé de. Añára illa kessú time or bútore mane añára ki gorí felaiyum? Illa jongore bon gorí felaiyum gorí báin Donald Trump or torfóttu hoiyé, hoiyé re. Baade amottu hoódde hoódde añára illa Iranor uore 2 háfta foijjonto illa hámla goríbolla lagatar añára toiyari gorír, en hoiyé hoiyé. Toi jong hótom goríbar hotá illa Amerika zin diplomat ókkol asé, dhoóñr dhoóñr illa political leader ókkol asé, misal defense minister, foreign minister, envoy, toi in zin asé official ókkol torfóttu bilkul hoi felaiyé jong bon goríbar hotá. Buzó niya? Toi in óilde 2 háfta uggwá abar toiyari gorí hoódde bóle domki. Ibá óilde domki, ibá óilde ki hoó zane, ehón ze bon goríbar hotá hoór Iran e, zeto en hoór, añára bilkul bon goijjum, elan añára goijjum de Amerika goríbo de no, hoór hoór añí onora repeat no hoiyum. Toi in óilde domki 2 háfta uggwá ze barai diyé montun. Añára noóile 2 háfta hámla gorí domki diba diyé óilde, ui Iran e jong bon goríbar ekka beci diyan de fán. Buzó niya? Házir zenobuk Iran or torfóttu endilla honó hotá nai, Iran or torfóttu añára asé, Iran IRGC commander or torfóttu hoódde, zodi se Donald Trump, misal Donald Trump, misal Amerika zodi se illa jong bon goríbolla buli hoódde duniyar muntu hoódde ki gorér? Kolor dhol gorér hoór, guzorér. Ki gorér? Guzorér. Zodi se Amerika to jong bon goríbolla, ceasefire goríbolla mone no hoito, no saito, duniyar muntu to hon huwaiye no hoito, duniyare hon hoór. Buzó niya? Jong bon goríbolla duniyare hoódde. Kiyólla hon Amerikar hotá to Irane no fúner. Te duniyare hoilé duniyaye zodi Iranore saf dóri sair, tuáñr dus ókkol asé, China, Russia asé, illa dhoóñr dhoóñr partner ókkol asé, illa sibi dóri, etar mazé Iran manit fare. Etolla duniyare hoódde. Buzón? Te kintu commander torfóttu hoódde, bilkul ere ki gorá no zaibo. Ere ceasefire elan añára goijjum de. Donald Trump e ceasefire elan gorí no faribo. Iran zibá IRGC commander asé, íbar torfóttu ceasefire elan goijjum de añára, jong tará cúru goijjé, elan hótomor elan goijjum de añára, jong cúrur elan ítara goijjé, hótomor elan tuáñra goijjum de. Tobe házir fura duniyar sobse mozbut dec manile Iranore bilkul mana foribo, kiyólla foribo, añára hosari. Amerikar loi báin sugore sug dahái, hé? soledde yían óilde Iran. Hás gorí Iran de Amerika loi ekkán barabari óil, Strait of Hormuz ziyán asé zaga yíanottú. Endilla Amerikaye hoódde hondilla gorí Strait of Hormuz ot dec zin tanker ókkol asé, tóile inore añára nelaiyum, engori gal salu goijjé. Irane hoódde tottú zedde dur héçam táki de, tare célec nelai sa. Amerikaye gal salu gorí jaáñs tinnán ana cúru goijjé. Hontún? Strait of Hormuz ot tinnán jaáñs, telor tanker dhoóñr dhoóñr zin ship asé, Irane mari tiniyán gorí di. Houwán? Tiniyán. Zetar mazé tiniyán gorí di félai, onora sailé sóbi ma dekíba, endilla tinnán gorí di félai Irane ekku mari. Amerikaye direct challenge gorí bade, in hono agor hotá hoódde no. Challenge gorí bade fore hoódde, eddur héçam óile aiyé nisa. Amerika to héçam óigiyoi, tinnán ainné. Irane mari tiniyán dórai di. Zetar mazé dórai diye, zin manúic ókkol asé neli giyói, uin goler goi. Toi yá baade Amerikaye ki hoiyé? Toi zin kompani ókkol asé, kompani ókkolor jaáñs to Amerikar jaáñs no, telor jaáñs lussan, kompani ókkolor decóttu lussan. Toi zetar mazé kompani ókkole hoiyé Amerikare, toi tuáñra to añáráre basaibá hoiyó, Iranor hamlar uñsibá hoiyó. Toi yá to añárar jaáñsor hamla óiye, en hoiyé to Amerikaye juab diyé de ítarare, ehón hoóde eçe uñsibar time nái hoóde ehón. Eçe ehón uñsibar rasta nái hoóde ehón. Possible no hoóde, uñsa hoóde ehón Amerikar torfóttu noóile juab diyé bái. Tar híndilla hoi juab diyé. Hoilé goi Iranore domki dile hángan gorí oro. Iran ekku tiniyán mari di félai. Tel tanker tiniyán loi zadde asé. Strait of Hormuz ottu goddari gorí bade, challenge gorí bade Amerikaye loi zadde. Etor mari diyé, hána gorí dile tin. Ehón hoilé goi, zetar mazé Amerikaye hotá hoi bade, entu zetar mazé telor tanker ókkol security dibo hoiyé, anibo hoiyé, etor mazé telor dam ekkán ekkán homme bái. Zetar mazé tiniyán hána gorí diyé, fura duniyai telor dam abar mongo óiye ehón bútore. Toi bái, hás gorí Iranor ziba army giya, IRGC ziba giya asé, commander asé, íbar torfóttu ekkán dawa goijjé bái. Illa Amerikar F-15 ekkán félaiye en hoiyé bái dawa goijjé. Buijjó né? Íbar mane ziba interview asé, boyan asé, íbar mazé íbar mazé dawa goijjé mane, añára Amerikar ekkán F-15 fighter jet ore mari félaiye en hoiyé bái, hás gorí íbar torfóttu dawa goijjé border elakar mazé en hoiyé hoiyé. Toi hás gorí endilla sobut ar endilla hono ekkán jinis video lok fan no za, kintu IRGC torfóttu dawa goijjé. Toi hás gorí hono sobut hísabe Irane dahái no fare hísabe Amerikaye tuáñra yián inkar gorí fare kiyólla hoilé, Amerikaye gura sobut dahá de yián inkar gorí féla. Hé? Before de bidi dahá de, inore de hoóde in friendly fire or moijjé de. Force mara gele hoóde in Iranor hamlat moijjé de, in biyaramor zoriya mara giyé de. En hoóde Amerikaye bái Iranor sobut dahái no fele bái, honottú manibo né? Bilkul no mane. Ar mane dóile to gura beizzoti, beizzoti cúru to jongor tarfor dóile to beizzoti cúru ói giyé Amerika Israelor. Toi bái, hás gorí onorattún kúci laibo de, endilla ekkán hóbor asé, hás gorí Iranor torfóttu hoiyé de bái, zin Bangladecor ki ókkol asé, endilla telor, endilla jaház ókkol asé, inore Strait of Hormuz ottún Irane hamla no goríre mane endilla zaibolla buli ejazot dit fare, en hoiyé hoiyé bái. Bangladecor ki ore jaház ore, tanker ókkolore. Toi bái, hé yián loi saf gorí buzá de Iran bilkul no sa, musolman dec ókkole bái ene duk fouk. Toi bái, duk far din hon din? Iran loi bái Arob dec. Zine Israel Amerikar sáñt der, ziyán zoriya tara nize duk far, onora saf gorí suge dekór. Kintu ar ami illa beca beci, beca beci Iran hoódde añára beca beci dukot, beca beci ocanti lager, aijja Arob decor uore hamla gora forer de yián olla buli. Aijja Arob dece zodi military base estemal goitto no óito, añára aijja Arob decor bái aindor uore hamla gora no foitto. Buijjó? Kintu so, añára ekkán Bangladec dure, Israel Amerikar loi hono taalluk nai, Amerika Israel loi hamla loi hono taalluk nai. Aijja yián ekkán musolman bái hísabe tarar torfóttu fura duniyai jaház ore nilto no de, Amerika Israel loi zedún taalluk asé, in ekkán jaház ore nilto no de, endilla hamla gorí de, endilla jaház or mazé de, en time or mazé de, aijja Bangladecor endilla ki ókkol telar base ókkol zin asé, inore nilto dibolla buli tara ki or razi ói zar. Toi hás gorí ekkán beci zoruri hóbor. Toi hár ekkán decót, fura duniyair mazé hár ekkán decót uggwá telor reserve táke. Keén reserve hoilé íba uggwá basai raké de. Misal toror tuáñttu tel no aiyér, decór mazé tel no goli dileó, kessú decór mazé ek mac, kessú decór mazé ek háfta, kessú decór mazé endilla 15 din, kessú decór mazé misal aró lamba cómoi foijjonto endilla tel ókkolor estemal gorí fare de endilla reserve tel raké, mane telore boidha raké. Mane aniyóre thalaiyóre diri, extra rakí diri. Toi endilla tel, beca beci tel ókkolor endilla fura duniyar 32 cán foijjonto dece endilla toiyar ói giyé goi. Endilla ki goríbolla, endilla 400 million, 400 million barrel tel ókkolore, reserve telore eri dibolla buli ore 32 cán dec razi óiye. Er bútore zin hoiyé dec ín óilde US, Japan, UK, France, endilla aró oinno dec ókkol asé, ín sób 32 cán dec e reserve telore mane eri dibolla, mane fura duniyait besibolla, supply goríbolla. Ín zodi supply gorí dile telor dam ekka homibo, en hoitó Strait of Hormuz to eri no dibo Irane. Decóttu naki ítara tel eri dedde óile, dec ókkolore besa kina goredde óile, ítarattu ziín tel extra asé, reserve tel asé, íinore dedde óile ekka dam homibo, en hoitó sar. Ente Irane hoódde eri di só, hodin soli fare só hoi. Tobe háziri arekkan sobse dor hóbor óilde Middle East or ehón ziín Gulf country ókkol asé, ze dece niki Amerikar base ókkol estemal goredde asé, bái házir dec ín ehón beca beci dorar kiyólla hoilé, ehón interceptor ziín asé beca beci homi zargói de yíanolla buli hoóre, Iranor ziín ballistic missile oñsé de interceptor asé, bilkul homi zargói. Ziyánor zoriya ehón beca beci Arob dec ókkol eilla doradde asé, kiyólla hoilé, eilla ziín noiya, eilla ziín supply goitté beca beci cómoi laibo en hoóre hoór bái, banaité beca beci cómoi lage interceptor ziín asé, ín banaité de ar eilla Middle East or mazé ainté beca beci cómoi laibo, yíanolla buli aró homi zargói de óile ainté cómoi lage de óile, ei hálot yíanore dekíyore Iran, eilla Iranor hámla dekí ar Arob decor mazé interceptor homonor zoriya te ehón beca beci eilla Arob dec ókkole beca beci sinta gorer. Tobe en házirire ekkán report dahá giyé de, eilla 4 bosóror uore óiye Racia de Ukraine jong, e 4 bosóror bútore Ukraine Raciar hélaf estemal goijjé de óile bái sirif eilla 400 naki 600 interceptor. Hodún? 400 naki 600 ho bosóror mazé? 4 bosóror mazé. Iranolla bóle bái Amerikaye endilla sirif ar sirif 3 dinor mazé 800 de, uçá 4 bosórolla 600 na, eçé 3 dinolla 800. Te onora yián loi buzí faribá Iranor hámla hondilla, Iran hodún drone solaiye, hodún missile solaiye hone hobo. Amerika de Israel, Amerika Israel miliyóre interceptor guna 800 interceptor hótom ói giyé, hodún bái sirif 3 dinor hotá hoiyé de. Endilla report de lok lagi te onora bafo. Tobe házir añí zomar time or mazé immot gorí ham goredde, añí fura duniyare mutu diyan decore hoiyum bái. Ek lombor Iran to direct jong goredde gorer, kintu muk loiyore jong goredde yián de Spain bái. Action loiyore haz goredde yián bái. Kiya? Spain. Spain Prime Minister bái, uggwá Kiristan ói bade yó bái, onora uggwá beci taajjub bái bái. Kiyólla hoilé Spain or ziba Prime Minister asé, iti beci hotornak bái, iti insafor mutu endilla gorí tiya diya. Añí endilla itare dekí diya, Prime Minister itare. Insafor mutu Iran, Iranore dekí, Iran to hámica insafor mutu, sóir mutu to jan di félaibolla tiyar asé. Kintu Spain ye bái, Amerikaye engori domki di bade, Europe to domki di asé Spain ore, Spain ekkán Europe or dec ói bade. Yá bade yó Iran ore ze hámla óiye bái, inore endilla condemn goijje, endilla gura fan maijje de inore condemn goijje. Yá bade nizor decor bútore Amerikar base ore estemal goitto no de bilkul. Añár decor air space estemal no goris hoi mana goijje. Ziyánor zoriya endilla Amerika gucca óiyore Spain ore domki yó diye. Yá bade yó report or mazé bái házir óiyore Spain e ki goijje, giya ambassador ore Israel ottu lari félaiye hoódde bái. Kiyóre? Ambassador ore Israel ottu lari félaiye hoódde, Spain or ambassador. Tobe házir beca beci ekkán sinta gorar hotá. Tobe házir Europe or arekkán dec, ziyán óilde Italy. Italy ziba Prime Minister asé Meloni, ibar torfóttun maiyafua, ibar torfóttun condemn goijje, zin school or mazé gura maiyafuain ókkol mara giyé 170 zonor uore, kintu bout Arob dec asé foijjonto yiánore condemn gorí aicce dahá no asé. Tobe házir ere ekkán hóbor óilde, Iranor torfóttu endilla elan goijje de, mani hondilla gorí, mani zin ki ókkol asé, Amerika manúic ókkol asé, inore warning diye de, ar Iranor military ókkolore warning diye de hondilla hoilé, zin ki ókkol asé, endilla bank ókkol asé, Amerika loi taalluk gorí endilla decor bútore bank ókkol asé, ar endilla elakar mazé bank ókkol asé Middle East or mazé. Tobe hás gorí ere in bekkúnore mani manúic ókkolore nizor military ókkolore mana goijje, mani inor dháke no zaibolla buli. Bank in loiyore Amerika loi taalluk asé de bank zin asé in loiyore 1 kilometer foijjonto tuáñra dure táko. Amerika endilla halot saiyore tuáñrare dekíle hámla gorí fare hoiyé. Tobe IRGC commander to saf gorí hoi félaiye. Saf gorí ki hoiyé, onora dekó de dola tweet ziyán asé IRGC r, yián retweet gorí ziyán asé Iranor sobse dor ziba news asé Tehran Time. Buijjó na, zibar hóbor añí onorare beca beci zibar hóbor loi onorare hoi. Tobe hás gorí añára retweet gorí hoiyé de, ziba IRGC r ki asé, commander asé, ibar torfóttu hoódde. Mani ekkán zodi Strait of Hormuz ottu jaház zadde óile añárattu ejazot lowa foribo. Añárar ejazot sára ekkán uddá jaház Strait of Hormuz ottu zai bilkul no faribo. Ar zendilla zadde óile añárar ham, illa ki sára, illa ejazot sára añára yiánoré ki goijjum, hámla goijjum, en hoiyóre IRGC r torfóttu wada goijjé direct. IRGC r torfóttu ki goijjé de, hámaka añára hámla goijjum. Añárar ejazot sára zadde, añárar ejazot loi zai faribo de, ejazot dile zai faribo de. IRGC r torfóttu wada goijjé, wada to goran hoibo. IRGC ehór hoóde yián goré de. Jan zaigói faribo de, bái, foran zaigói faribo de. Hoiyé ehór yián, bilkul zubanoré laribo de nai, incállah. Tobe hás gorí ziba spokesperson asé, íbar torfóttun ki hoiyé só, uwá to commander to spokesperson zibá asé, headquarter, íbar torfóttun hoiyé de añára ekkán uddúa single uggúa de mani wall ore añára cross gorí Strait of Hormuz ottu zaito no dim, zin Amerikar ally ókkol asé. Mani Amerikar dust ókkol zin asé, Amerikar loi mila zula dec ókkol asé, inor spokesperson torfóttu hoiyé de báin. Ekkán uddúa íba video, íbar video asé, añáttu loi asé, onora video r abas bilkul no buziba, íbar video añáttu asé, 3 minit or uore asé boyanot. Hoódde ekkán uddúa illa Amerikar ally ókkol, Amerikar dust ókkol zin asé, inor jahaz ore intun ekkán uddúa cross gorí zaito no dim. Strait of Hormuz ottu en gorí báin direct ek sugor uzu sugur sai sai re Amerika de Israel ottu huá no foribó báin. Amerika de Israel dust asé de, besara inde de duk fadde. Amerika de Israel dust de anolla buli. Ini añára inor uore target gorí hamla goijjum. Bilkul ekkán uddúa cross no goríbo. Ei karone zibá spokesperson asé headquarter Tehran, spokesperson íba to saf saf video ma boyan dibe. Tobe házir jongor duara Iranot ar elakar dec ókkol zin asé, inor maze manúic ókkol mara giyé, in Al Jazeera report mutabek. Tobe házir endilla Lebnanor maze 570 zon manúic mara giyé. Israel ottu Lebnanor maze beca beci 80 foijjonto hamla ókkol gore. Hezbollah gore de asé, kintu Israel e zin gore, inor zin onora só report or maze. Hozon? 570 zon manúic mara giyé de Lebnanor maze Israelor hamlar zoriya. Illa Iranor maze illa 100, illa, sorry, 1255 zon mara giyé, kintu báin ze report asé 1255 zon, iyan kintu Iranor report mutabek aró bout beci. 1500 or uore foijjonto manúic mara giyé, kintu Al Jazeerar maze 1255 zon foijjonto likké de. Kintu báin Israelor maze mara giyé de 13 zon. Israelot mara giyé 13 zon. Illa onora bafo Hezbollah de, illa zin Iran hamla goredde asé, public or uore hamla no gore, iyan saf gorí buza zar. Illa Israelor maze mara giyé de 13 zon. Iranor de Hezbollar hamlar duara. Tobe házir Iranor hamlar duara illa Jordanor maze mara giyé de bole illa 14 zon. Injured óiye de, mara giyé de nai, Jordanor maze injured óiye de 14 zon. Erakor maze 15 zon mara giyé. Buijjó né? Erakor maze 15 zon mara giyé. Kiyór duara? Iranor hamlar duara. Óite fare Amerika hamla goijjé de, óite fare illa Erakor alak alak zagar maze. Kuwaitor maze mara giyé de só zon Iranor hamlar duara. Public, Bahrainor maze mara giyé de dui zon Iranor hamlar duara. Kotoror maze mara giyé de hono report no, kintu injured óiye de 16 zon. Kotoror maze injured 16 zon óiye. Tobe házir gorí Dubair maze só zon foijjonto mara giyé gorí. Hozon? Dubair maze só zon. Illa Omanor maze ek zon mara giyé. Omanor maze ek zon mara giyé, kessú gáil óiye. Saudi Arobor maze yó dui zon foijjonto mara giyé, ar kessú gáil óiye. Tobe Amerikar uore hamla goronor duara, Amerikar base ókkolor uore hamla goronor duara, uno to Amerikar base ot goijjé de, illa maze maze rata face manúic ókkolor uore fara giyé, illa public ókkol mara giyé, Iran public zagar uore hamla no gore, Israel Amerika ena public zagar uore hamla goijjé, zeno zira za, házar der házar foijjonto manúic mara giyé Iranor maze. Illa Lebnanor maze hamla goron zira gura report mutabek 570 zon manúic mara zon, hoile añárar homor dóilla ni 570 zon gura kessú dinor bútore mara giyé de báin. Illa ancto no dinor bútore ya hoile Lebnanor maze Hezbollah group or uore hamla gorí hoire, public ókkolor uore hamla goijjé, uore Iranor government or uore hamla gorí hoire, bekkún public mari félai de báin Iranor maze. Buijjó né? Tobe Iranor hamla duara, illa Amerikar base ot hamla goijjé de duara ancto zon foijjonto endilla mara giyé, mani ancto zon foijjonto US military mara giyé hoire Amerika accept goijjé, aró kessú gáil óiye hoire hoire. Gáil mani óite fare kuri, kessú report or maze 150 gáil óiye hoire. Amerika mani loiyé de 150 foijjonto gáil óiye hoire report ókkol log fai. 150 gáil óiye. Tobe házir gorí añára ziyan report dekó, Al Jazeera report óile, e dec ine mani loiyé de na. Dec ine mani loiyé, yá toba Al Jazeera investigation, nize investigate goijjé de log fai. Buijjó né? Kintu kessú dui tin din age de onora 1300, 1200 hozon, hozon naki 1300 or uore onora Iranor maze manúic ókkol mara giyé hoile hoilam. Kintu Al Jazeera report ziyan giyé de raikká maze añí yián loi, yián maze endilla hom kalla hoi no fari. Háir zeén óuk, kintu Amerikattú no luksán óiye, Amerika kintu misá hotá hoór. Onora to hoibar cúruttu de Iranor hotá hoile, Irane hoódde Amerikattú aró bout fous ókkol mara giyé, in Amerikaye misá hotá hoódde, añára fous maille biyaram óiye hoór, noóile friendly fire ma fighter jet foijjé hoór. Mani monottu Amerikaye Irane Amerikare mari félaiye, hoóde Iran, Amerikattú beca beci corom lagdó. Tobe házir video ma eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, sirif video ibá uggúa. Bái, beci onora zoruri hotá ókkol hoiyí. Onora kiyal gorí sódde, ehón sobse beci dhoóñr hotá solodde Iranor uore hamla gorer, Irane Israelor uore hamla gorer de yián, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanolla bóli beci mamela solodde. Ziyánor duara añí onorare bout kessú Strait of Hormuzor babote hoiyí. Kiyólla hoilé ehón endilla luksán hoilé Iran loi Amerika loi hamla goille, Arob loi hamla goille sirif Iranottú luksán ór, Arobottú luksán ór, Ar endilla Israel ottu luksan ór, Amerika ottu luksan ór, kintu hono Strait of Hormuz ot hamla gorer mani fura duniyattu luksan ór. Sirif dec inottu luksan ór no, fura duniyattu luksan ór. Hás gorí Amerikar zin dust ókkol asé, inottu beci luksan ór. Buzó né? Tóile ehón yiánor hotá beci soler. Irane ziyán hoiye, ziyán hoiye yián yián gore, en héçam táile solo, solaiye goribi. Ehón ei video modde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video share goriba, channel subscribe goriba, beci comment, comment thoi aiba. Tóile giyé deháile duwa video upload gora giye beci zoruri hóbor ókkol loi. Ze dunu bout maincé onorattu miss ói giyé táibo, onora ei dunu zai sai aiba. Assalamu alaikum.